Pemimpin nyang lahé deungon sogok, nyang ulée jih kon agama, nyang ulée jih kon rakyat, nyang ulée jih kon keuadilan, nyang ulée jih kon kesejahteraan, nyang ulée jih adalah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Syedara-syedara, kaum muslimin, para pendengar nyang lôn tuan hormati. Bak uroe nyoe lôn nak sampaikan bacut, bila tukang suap menjadi penguasa. Meunyoe neudeungoe judul, mungkin terlalu sinis, terlalu kejam, terlalu arogan. Tapi nyang lôn peugah nyoe adalah bila lagée nyoe teujadi. Dan bisa jadi nyang lôn peugah nyoe ka lheueh teujadi. Ureuëng bisa mendapat troh bak puncak kekuasaan setelah melalui tahapan sogok demi sogok. Ditambah dengan janji-janji bohong yang pada saat imeujanji memang nyan iteupeue han sanggob untuk ditepati. Jadi uroe nyoe ka tren, uroe nyoe ka lazim bahwa apabila sidroe ureuëng inak calon droe keu anggota legislatif atau bak eksekutif, peu kheueh bak tingkat kabupaten, bak tingkat kota madya, atau bak tingkat provinsi, nyan jihitong-hitong laju. Meunyoe bak tingkat kabupaten payah beuna péng 1 miliar atau 2 miliar. Meunyoe bak tingkat provinsi harus na péng 5 miliar atau ratusan miliar yang harus disiapkan kalau nyan calon tunggal. Jadi nyoe nyang lôn peugah nyoe adalah kenyataan yang terjadi bak uroe nyoe. Nyoe ka terjadi pergeseran nilai. Meunyoe 30 thon nyang ka u likot, ureuëng meupeureuté nyan sama dengan istilah relawan uroe nyoe. Ureuëng meupeureuté geutreun péng, abéh harta, abéh teunaga untuk geubangon partai politik. Walaupun gobnyan hana geucalon droe sebagai anggota legislatif atau di eksekutif. Tapi nyan ban seumangat, nyan ban keumauan, nyan ban naluri ureuëng-ureuëng awai. Jadi geukeurija untuk partai politik, geukeurija sebagai relawan, geukeurija sebagai ureuëng yang sukarela. Jadi siap geukorbankan segalanya. Peue nyang na geujok, geubantu supaya cita-cita berhasil. Bajée geupeugét keudroe. Baliho peureulée peuék, spanduk peureulée peuék, geupeugét keudroe, geupeuék. Uroe nyoe seubalik jih. Uroe nyoe ureuëng watée meupeureuté, ilakée bajée, dan kon saboh peureuté sôk bajée. Na 10 boh peureuté, man 10 boh peureuté jak lakée bajée. Siôn baliho tayue peuék, nyan ilakée ongkoh, ilakée upah. Jadi uroe nyoe hana lé ureuëng peureuté. Hana lé ureuëng nyang tem keurija sukarela bak peureuté. Jadi berbeda, nyang na uroe nyoe adalah ureuëng cari makan bak peureuté. Jadi kon saboh peureuté cari makan. Meunyoe na pat calon nyang trok u daerah, nyan ipeugah, "Ramé that ureuëng nyoe bak lôn." Ipeugét pertemuan. Teungoh trok calon laén, ipeugét lom pertemuan laén, ureuëng-ureuëng nyang sama. Nyoe ban tingkat penipuan ka ilakukan bak tingkat-tingkat gampông. Nyoe ka lheueh teujadi watée pemilihan-pemilihan sigohlom jih. Jadi, le that calon yang didekati, le that partai yang didekati, tujuannya adalah untuk mendapatkan fulus. Di cara-cara kotor yang ka ibangun dalam kehidupan masyarakat uroe nyoe. Jadi, uroe nyoe peue legislatif, kan? Peue di eksekutif, nyan meunyoe peureulée duek bak posisi legislatif dan eksekutif, nyoe adalah dengan cara bloe suara. Bloe suara. Malam pemilihan atau beberapa hari sebelum hari H, hari pemilihan, nyan ka isusun kekuatan untuk bergerilya sampai menjelang subuh. Kadang-kadang sampai lheueh suboh. Jak peugét pendekatan masyarakat, jak jok péng. Nyoe adalah tindakan dan perilaku yang salah dengan adat dan budaya ureuëng Aceh, dan sangat salah dengan keyakinan ureuëng-ureuëng Islam dalam memahami agama. Jadi apabila singoh teupiléh, nyan teupiléh sidroe ureuëng nyang duek bak legislatif atau bak eksekutif, nyan teupiléh karena sogok. Jadi meunyoe nyang duek uroe nyoe si tukang sogok berada di legislatif, si tukang sogok nyang pimpin eksekutif, peue nyang akan teujadi? Ék na mungken syariat Islam diperjuangkan? Ék na mungken akan menjadi pemimpin nyang anti suap, anti sogok? Hana mungken. Ék na mungken nyan pemimpin akan berpihak kepada keadilan? Hana mungken. Ék na mungken pemimpin nyang lahé deungon sogok nyan akan dibela rakyat? Hana mungken. Dan apabila pih na pemimpin nyang gét, ék mungken pemimpin nyang gét nyan geupimpin rakyat nyang mental masyarakat adalah masyarakat peumakan sogok? Hana mungken. Ureuëng pajoh sogok, ureuëng pajoh hareuem. Hana mungken ék jeuet tapimpin meunyoe ureuëng pajoh hareuem. Gohlom tapeugah bah-bah nyang laén. Padahai sogok nyan jeulaih ka geupeuhareuem di Allah Subhanahu wa Taala. "Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil." Dan janganlah kamu makan harta di antara sesama kamu dengan cara yang batil. Dengan cara menyerahkan sejumlah uang untuk merubah sebuah keputusan. Menyerahkan sejumlah harta benda untuk merubah prinsip. Jadi nyoe lam agama ka geularang. Ar-rasyi wal murtasyi geupeugah Rasul, fi hirri jahannam. Ureuëng jok péng, ureuëng teurimong péng, ureuëng sogok, ureuëng pajoh sogok, nyan mandua dalam neuraka. Dan geupeugah di Rasul lom bahwa man nabata minal haram fannaru aula bih. Barang siapa yang dagingnya tumbuh dengan benda yang haram, maka nerakalah yang paling pantas tempatnya. Maka jih nyoe kheueh sebenarnya mantong na kesempatan kepada geutanyoe bangsa Indonesia, kepada geutanyoe rakyat Aceh untuk tapeurbaiki nasib untuk masa yang akan datang. 2024 April direncanakan akan ada pemilihan wali kota, akan ada pemilihan bupati, akan ada pemilihan gubernur, akan ada pemilihan presiden, akan ada pemilihan anggota legislatif di semua tingkatan. Meunyoe na ingin Aceh nyoe beugét, meunyoe na ingin Aceh nyoe beurubah, beujroh, beusejahtera, mendapatkan perlindungan Allah Subhanahu wa Taala, sogok ditinggalkan. Calon-calon yang bermain dengan uang, tinggalkan mereka. Pilihlah calon yang istiqamah, yang punya integritas, yang punya nilai, yang masih punya budaya, yang masih punya adab, punya sopan santun. Jangan mempengaruhi orang dengan uang. Kenapa kan? Pemimpin nyang lahé deungon sogok, nyang ulée jih kon agama, nyang ulée jih kon rakyat, nyang ulée jih kon keadilan, nyang ulée jih kon kesejahteraan, nyang ulée jih adalah pakiban cara mengumpulkan uang sebanyak-banyaknya untuk bisa menyogok 5 tahun yang akan datang. Sogok sama dengan apui. Jadi geutanyoe bék siap, bék neupeusiap droe untuk diseret ke dalam api neraka. Sebab nyan janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jih ureuëng jok sogok dan ureuëng pajoh sogok nyan hana dipike keu agama. Gohlom lagi meunyoe tapeugah persoalan yang menyangkut dengan ibadat, persoalan yang menyangkut dengan salat berjamaah. Nyoe leubeh parah lom. Jadi nyoe kheueh syedara-syedara lôn nyang peureulée tasikapi bahwa pemimpin nyang lahé deungon suap nyoe han akan berpihak membela rakyat, membela kebenaran. Tapi jih hanya berpihak kepada uang, apabila mendatangkan uang dia akan menghalalkan segala cara untuk mencapai tujuan. Dan manakala orang bekerja dengan menghalalkan segala cara untuk mencapai tujuan, ini adalah bukan cara-cara seorang manusia yang beragama, bukan orang yang beradab, bukan manusia Pancasilais. Nyoe adalah karakter PKI nyang na bak ulée. PKI menghalalkan segala cara sampai membunuh ribuan anak manusia, membunuh beberapa orang jenderal untuk mencapai sebuah tujuan, menghalalkan segala cara. Ini bukan cara yang Islami. Ini bukan cara orang yang punya peradaban. Jadi mudah-mudahan nyoe berhati-hati. Sebab apabila enteuk terjadi si tukang suap menjadi penguasa, rakyat akan anco. Nanggroe nyoe akan anco. Kutukan Allah akan datang. Sebab ka lheueh geupeugah di Allah Subhanahu wa Taala, "Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yakdzibun." Allah akan geupeurasa azab, geupeurasa siksa disebabkan pekerjaan dan perbuatan manusia itu sendiri. Jadi Allah han geuazab umat meunyoe umat nyoe gét. Allah han geuazab umat meunyoe umat nyoe beutôi. Allah han geusiksa manusia nyang hana salah. Tidak salah pih geutanyoe, nyoe keusalahan droe teuh nyang geupulang di Allah Subhanahu wa Taala. Maka untuk memperbaiki umat ini hana cara lain kecuali kembali kepada kebenaran. "Hatta tarji'u ila dinikum," geupeugah di Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan ada manfaat, lebih kurang mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.